Asa borhat hita laho manabi-nabi borunta ate. Molo boi, taampeon ma ulosta tu angka amangborunta dohot namborunta. Jadi songon i ma di hamuna pande nami, na maborhat ma hami tutu pasahathon sabi-sabi na uli tu angka amangboru nami, namboru nami. Baen damang ma gondang sabi-sabi. Jadi songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami. Gabe raja nami. Raja ni amangboru, tung songon i pe nuaeng sabi-sabi na hupasahat hami hula-hulamuna, sai manumpak ma tutu Amanta na martua Debata, sahat ma na uli, sahat ma na denggan tagabumuna tu joloan ni ari on. Jadi di roha nami ni raja ni amangboru i, sada ma tahinta, sada ma nang hatanta, rap manjalo ma hita di hasahatan i. Na uli raja nami. Gabe ma, jadi songon i ma di hamuna pande nami. Gabe amang. Jadi nang muat tio ma binahen tu panuhatan, baen damang ma sitio-tio, las padomu ma nang tu hasahatan. Gabe amang, gabe.